Natna hong pia kha ni aw. Jesu min tawh paikhia in. Natna hong pia kha ni aw. Jesu min tawh paikhia in. Lungkiatna aw, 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 Jesu min tawh paikhia in. Lametpeina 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 aw, Jesu min tawh paikhia in. Sisun zunkhum ahi zong mate, i deih loh peuhpeuh, thadah natna, gilpi natna ahi zong mate, a deih loh, a deih loh bang pulak in la hawlkhia. Amen. Na sisun a om, na thadah sunga, na thadah natna ahi zong mate, Jesu min tawh hawlkhia. Amen. Ei tawh kisai lo, kha nih thum. A deih loh bang pulak. Gilpi natna aw, Jesu min tawh paikhia in. Thadah natna aw, Jesu min tawh paikhia in. Zenna aw, Jesu min tawh paikhia in. Pulak, pulak, om natna aw, Jesu min tawh paikhia in. Amen. AIDS aw, Jesu min tawh paikhia in. Amen. Jesu min tawh kong muak hi. Gualzawhna aw, Jesu min tawh kong muak hi. Gualzawhna aw, Jesu min tawh. Amen. Gualzawhna tawh kong muak hi. Amen. Amen. Hallelujah. Lungdam lua. Amen. Na upna uh gamtangsak ziahziah. Tua dan a. Amen. Pawlkhatte bel a pulak pong zong om thei mate. Tuate a ding gamtang lo ding hi. Upna tawh na pulak leh Topan a gamtatnate hong musak ding. Amen. A nasepnate hong musak ding hi lam mu ding hi hang. Amen. Ina, tu sun zong, sun thapai zingsang nai 9 lang panin a mate, biakinn ah i tut tuni ciang, tu hun ciang dong tu lai ahih manin ah, Pasian a lunggulh taktakte hi hang. Amen. Sawtvei tut loh nading vaihawm ding hi hang. Amen. Dina zong Sia Hau kiang ka gen hin khat, ka poih khat na sawh mai ngei ka ci hi. Ina, a tom thei pen ina gen ding hi hang. I upnate bangci bangin ah gamtangsak ding hiam cih kikupkhop na dingin ah bang deih hiam cih leh, upna i cih bang hiam? Amen. Upnate bangci bangin ah gamtang a, bang danin ah na sem thei ding hiam cih leh, tua upna pen i theih phot, i tel phot kisam. Upna i cih bang hiam cih Hebrew a lian 11 a neu 1na sungah kimu hi. Kua ten thei? Hebrew a lian 11 a neu 1na bang ci hiam cih leh, upna nei i cih ciangin i muh theih nai loh i lamette ngah takpi ding ci-in muanna lungsim neihna ci. Amen. Upna nei i cihte pen i muh theih nai loh, kimu thei nai lo hi napi in lametna nei a. Amen. A lamet pong bek hi lo in ah muanna lungsim tawh ci sese hi. Amen. Dina i pulakte pen kimu thei nai lo hi. Dam lopi mah pulak hi ni teh. Haksapi mah pulak hi ni teh. A iang upna i cih teh tua i pulakna. Amen. Dam takpi ding hi ci-in na lametna. Amen. Tua na lungsim muanna pen Topan na mit ah hong musak ding cihna hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen i upna a gamtangtang hi. Mit ah i muh pah lo hi na, kha sungah, kha gam sungah na na sem ziahziah hi mawk ahi ve. Hebrew lian 11 neu 6na sungah bang ci hiam cih leh, upna lo tawh Pasian kilungkimsak thei lo hi ci. Dina i pulak mah bangin ah mate, na up um lopi a na pulak pong leh Topa lungkim tuan lo hi. Topa nasepna, Topa hong gamtat ding zah gamtang thei lo. Bang hang? Upna lo tawh Topa lungkim zo lo. Upna lo tawh Topa na sem lo ahih lam pen kimu hi. Hih bangin ah i pulak teh i mai-ah i muhte bek pulak hi lo a. Amen. I muh nai lopi mah, a piang nai lopi mah. Amen. I khut sungah hong tung nai lo, a kilawng thei nai lopi mah, Topa i muanna, i upna tawh i pulak ding. Amen. I kha gam sungah gam i tangsak a, mate, i kalsuansak ding pen Topa in hong deih hi lam tu zan in ah mimal kim tungah Topa in hopih ngiat ta hen. 11 a neu 8na sungah Hebrew, upna nei takpite gamtang kalsuan hi cih tua. Kua i nuntakna kimu hiam cih leh, Abraham nuntakna kimu in ah, Abraham pen Pasian in a sap laitakin ah, Abraham bang ci hiam cih leh, na gam mate, na pa innkuan sung pan na gam na lei nusia inla hong paikhia in ci Topan sam hi. Tua laitakin ah Abraham pen tu hun mate, Kha Siangtho hun lai danin ah mate, Pasian thu kigen cih zong om khol lo ding hi. Pasian kammal Lai Siangtho cih zong om nai lo ding hi. Ahi hang Pasian aw khatvei zakna tawh a up manin ah a muh nai lopi mah, a zak nai lopi mah, kuamah in ei bel Malaysia i tung pen min gengen in ah ei zong i sung pan a upna khat nei, lawpna khat nei in ah kitung ngai ve. Abraham pen tua bang hi lo. Pasian in a sap in ah mu zong mu nai lo, za zong za nai lo, pai zong pai nai lo, ahi hang a upna hang mah in ah kalsuan ngam. Amen. A um ciang bek hi lo in ah tua a upna pen gamtangsak, kalsuansak ahih lam pen kimu hi. Amen. Ei zong tu zan in ah Topa tungah um ing, muang ing na cih leh tua na upna, na muanna pen tutpihpih lo ding hi a. Amen. Gamtangsak ding, kalsuansak ding. Amen. Late 116, tang 10na bang ci hiam cih leh, upna nei cihte pen bang ci hiam cih leh, a upna hangin nakpitakin gimna a thuak cintente ahi uh hi ci. Upna nei cihte pen a upna hanga gimna thuak tinten ci. Amen. Abraham zong lungkham mahmah thei ding hi, buai mahmah kha thei ding hi. Bang hang, mu nai lopi, koi ah pai ding, mipung zong om lo. GPS cih hong kizang nai lo mate. Ahi hang Topa a muanna tawh pai kalsuan mawk hi. Tua ahih manin ah i upna sungah khat veivei gimna haksatna thuak kha ding hi hang. Ahi hang tuate pen a thuak tinten zote pen upna nei taktakte hi ci. Tuni zong tampi tak i sermon sungah za khin hang. Daniel i nuntaknate, Peter-te i nuntaknate, Daniel bang Pasian a upna hangin ah humpinelkai kua sungah kikhia hi. I siapan Sia David bang gente mate, nopcisak zezen maw. Humpinelkai multe pen mate, muaiza bangah zang ci mawk ahi ve. Nop tuak peuhmah mate. Tam man mahmah dih, leitungah tua bang a zang zo kumpite zong om nai lo dih hi mawk ahi ve. A si hi lo, a nungta humpinelkai mul tungah a lum pen Daniel khawng bek hi pan dih hi. Tua bang nuntakna, hih bangah i gente nopci mahmah, baih mahmah tawh kibang napi in, khuaulnel khawng a kai nading mun om thei kha ding hi. Dipkua mahmah thei kha ding hi. Ahi hang Pasian a muanna, Pasian a upna hang mah hi. Amen. Hih munah Daniel nuntakna ka thangahna mun khat bang Pasian hong lawng kha hiam cih leh, Daniel a dingin ah humpinelkai pen haksatna mun, lauhna, dipkuatna mun hi kha ding hi. Ahi hang tua mun mah panin ah Pasian a up tentanna. Amen. Pasian a muanna hangin ah Topan tua humpinelkai kua sung pen ama dingin na lamdang a piangna suaksak hi. Amen. Amen. Tuzan in ah nang a dingin na haksatna humpinelkai kua sung pan Topa na muanna na khah kei nak leh, Topa na zot nak leh, amen, Topa tung na koh nak leh, tua kua sung pen nang a dingin ah na lamdang a pianna, Topa hoihna na muhna, Topa vangliatna na muhna mun hong suak ding hi. Amen. Hih munah Lai Siangtho Thak sungah bang kimu hiam cih leh, kuate in ah upna neu hiam cih leh, Mate lian 6 a neu 24 pan 31 sungah, tu zingsang zong Bible study ah zong tawmkhat na gen khin in ah, Jesu in bang ci hiam cih leh, nuntakna ding bang ne a bang dawn ding, bang silh ding ka hi hiam ci-in lunghimawh lua kei un ci. Pasian in a mite pen a lunghimawh ding ang deih hi lo. Amen. Lunghimawh lo ding, ut bangbang a om ding cih hi lo. I lunghimawh lohna pen Pasian i muanna hisak ding hi hang. Pasian tungah i lametna hisak ding hi hang. Amen. Tua pen Topa in hong deih hi. I lunghimawhna pen nik le puan khawng hi lo ding. Zingciang i nek ding khawng hi lo ding. I lunghimawhna pen i Topa tung hisak ding hi hang. Amen. I haksatna pen i Topa tung hisak ding hi hang. Amen. Hih munah bangci lai hiam cih leh, vanah vasate en dih un ci. Khai zong tuh lo a, an zong la lo. An sal sungah zong an khol lo hi ci. Ute naute, kua in vasa an sal ah an khol mu ngei hi a? Siahai a mission khawmte bang thei zel dih ve maw? Khambawite, Cingzote kiang pai leng amau vasa khong khawi e maw. Vasate in ansa la khol peuhmah lo in amau vasate ding kholsak zaw sop e. Tua hi Pasian a genna. Amen. Tua bang vasate a dingin a Topa in an kholsak. Amen. An nek dawn ding koihsak lel hi ci. Bang ci lai hiam cih leh, vantungah na Pa un tuate a nek ding uh tasamsak lo hi ci. Amen. Bang hang? Vasa pen Pasian bawlsa ahih lam thei ding hi hang. Amen. Nang zong Pasian bawlsa hi na cih leh nang a ding bangmah, nang a ding kitasam om lo ding. Amen. Topa in bangmah hong kitasamsak lo ding. Na deih bel om kha mah inteh. Na lunggulh bel om kha mah inteh, a hiang Topa in hong tasamsak lo ding hi ci. Amen. Tua pen bang a cihna hiam cih leh Topa sungah lungkim ding cihna hi. Amen. Gamlak lopate Pasian in puansilh ding guan ahih leh note hong limguat zaw lai ding hi lo ahi hiam ci. Amen. Gamlaka kuamah i theihpih khak loh lopate, pakte nangawn, unok pakte nangawn, Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh Solomon a hoih penpen a kizep hun nangawn in ah tua gamlaka unok pakte nangawn ban zo nai lo hi ci. Tuate pen tuni pal in ah zingciang vulpah hi lai hi ci. Tua bang takha tong a hoih mahmah unok pakte nangawn Pasian in a namtui a hoih a zem hi leh, ei a nungta Pasian in a sisan tawh hong tat ei a tate a dingin ah bang kitasam ding. Amen. Tua pen Topa in bang a deihna hiam cih leh, lau kei un, lunghimawh kei un. Amen. Upna nei peuh in a ci hi. Amen. Hih munah bang ci lai hiam cih leh, Korin masa lian 3 a neu 3na sungah Pasian deihna bangin gamta loin leitung lungsim deihna bangin gamta lai na hih manun na upna sungah naungek bang ci hi. Pasian deihna bang i gamta lo a, leitung lungsim ci se hi. Leitung lungsim deihna bangah i gamtat le pen thu um lo ci peuhmah lo in ah, thu upna sungah naungekte hi uh teh ci. Topa in a picing ding mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. Kuate picing hiam cih leh a upna tawh a kalsuan ngamte. Amen. A upna tawh, a upna a gamtangsak ziahziahte. Amen. Naupangte en leng a ding thei cilte, amau le amau kimuang lel hi. Hong ding in ah tukta le tho kik, kimuang taka pai. Amen. Tua bang lungsim, tua bang hansanna Topa in eite hong guan nuam hi. Amen. Ei pen i mailam hun ding, i zingciang hun ding lunghimawh lua i hih manin ah i tuni hun pen kalsuan ngam lo, ta ngam lo. Ei ang naupangte pen zingciang hun dingah lunghimawh peuhmah lo in ah, tua dingah pai ding cih pen amau sungah om hi. Topa in tua ding eite hong deih hi. Amen. Tua ahih manin ah na sungah Topa in hong hopihna hi, Topa a ding hi, Topa deihna bang hi ci-a na theih nak leh na upna gamtangsak in. Amen. Na upna kalsuansak in. Tua hileh Topa hoihna na mu ding hi. Amen. Korin nihna lian 5 neu 7na sungah muhna hang tawh lungmuangin a om hi loin, upna hang tawh lungmuang takin a om ka hi hi ci. Amen. Eite i muhna hang hi lo, i zakna hang hi lo, i upna hang tawh a nungtate hi hang. Amen. Tuate kuate hiam cih leh Pasian tate. Kei pen Pasian ta hing, Pasian sungah a nungta hing i cih leh na muhnate tawh nungta lo ding hi teh. Na zakna tungtawna nungta lo ding hi teh. Na upna tungtawna gamtang ding. Amen. Mimal kim Topa in i upna bangin a gamtang ziahziah in Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Luka lian 5 neu 8na sungah bang ci hiam cih leh, kua i nuntakna kimu hiam cih leh, Jairus a kici kikhop biakinn a ukpa mate, tua i tanu kum 12 a pha, tanumei khat, cinna lua kisa si dektak khat om hi. Jairus a lunghimawh lua in ah Jesu kiangah va tai in ah, Sia aw, ka tanu hong damsak in, ci-in ah huhna a nget teh, Jesu zong Jairus dawng in ah tua a tanu damsak ding a zuih laitak lamkal ah kum 12 mah siluang natna a vei numei tawh hong kituak teh, Topa in a upna hanga damsak. Tua lamkala na lamdang a piang sunga tua Jairus i tanu kum 12 numeinu pen hong si, na si mawk. A nasemte hong paina lamkala siapa gimsak nawn ken, na tanu si khin ta hi a cih a va kohteh Jesu in bangci hiam cihleh lunghimawh ken ci ziau hi. Na lametnate, na it mahmahte in hong sihsana hong taisan zong, na lunggulh mahmahte in, na lunggulh mahmah khat ngah zo lo a mate lungkiat na om phial le zong, Jesu tawh na kimuh nak le lametna khat tawh Topa in nang hong ciahsak ding ahih lam phawk ding hi teh. Amen. Jesu tawh na kimuh nak le Jesu in bangci hiam cihleh lunghimawh ken ci hi. Amen. Jesu tawh kimuh ding thupi zaw hi. Amen. I haksatnate thupi kei. I lunggulhnate thupi masa lo hi. Jesu tawh kimuh photphot nak le, amen, Topa in a sisa na tanu, a beisa na hunte, na damnate Topa in hong hingkiksak nuam hi lel hi. Amen. Jesu in bangci hiam cihleh lunghimawh kei in, upna nei peuh in ci hi. Luka a lian 8 a neu 50na sungah kimu hi. Bangci lai hiam cihleh Jesu in amah kiangah bang hang lunghimawh lo in ah upna neih ding gen hiam cihleh amah sepzawhna a sungah guan ziau hi. Amen. Ken a sem thei pa. Amen. Nuntakna kei a pia pa ahih lam pen theisak ahi ve. Amen. Jairus in tua thu a zakteh kam khat zong dawng lo. Amen. Bang hang? A sungah upna nei. Amen. Pasian aw na zak a, Pasian kammal hi ci-a na theih nak leh na sungah sanga gamtangsak ding hi teh. Amen. A piang mah tang bang a ci tam maw cihte pawl i sungah nungtasak lo ding. Topa in sem thei hi ci ding hi hang. Amen. Topa in hih thei hi ci lel ding hi hang. Hih munah bangci lai hiam cihleh Mate lian 8, a neu 23 pan 26na sungah hehpihna tawh tua a dawk theih leh enkhawm leng. Jesu le a nungzuite i nuntakna tawmno cik khat enkhawm ding hi hang. 23na sungah Jesu le a nungzuite Galilee tui gei-ah thuhilhna a manteh gun gal khat lamah kan dinga gunkuang tawh a pai laitakin ah 24na sungah i simkhawm dia, khat, nih, thum. Jesu a ihmu hi ci. Ute naute, hih munah ken bang tha ngah mahmah ka hiam cihleh, thakhat thu in a cih pen ken tha ngah hi. No na sungah bang hong suak tam tua na zak uh teh, thakhat thu ci mawk hi. Thakhat thu a na nuntakna sungah dipkuat theihna, lunghimawh theihna, haksatna hong tun peuhmah leh tua thakhat thu a hong piang limlim, nasepna limlim pen zetna ahih manin ah lauhuai vet lo. Ahi hang damdama na tuah, na thadah mana mate na gil kialkial khawng ahih leh pen bel nang kisam hi zaw. Damdama mate na sep loh mana gil khawng kial tohtoh leh pen bel nang kisam. Ahi hang hih munah bang kimu hiam cihleh thakhat thu a ci se hi. Bang ci hiam cihleh thakhat thu in ah huihpi hong nung hi ci. Huihpi cih pen lungkhamna, lunghimawhna, haksatnate cihna hi. Leitung haksatna, gimna, buainate ci. Thakhat thu ah tua bangin ah na nuntakna sungah thu hong piang peuhmah leh Topa na lamdang na muh nading hi cih pen phawk in. Dina Daniel i genna, i gen zong tua dan mah hi. Daniel in tuate peuhmah lamen kha lo ding hi. Thakhat thu a humpinel kha kikhesuk. Tuni in zong eite nuntakna sungah tua bang thakhat thu a piang haksatna, huihpi bang haksatnate na tuah nak leh Topa na lamdang na muh nading ahih lam phawk ding hi teh. Amen. Hih mana bangci lai hiam cihleh, gunkuang tum dektaka ahi zongin Jesu ihmu hi ci. Bang hang Jesu ihmusak? Bang hang Jesu ihmu man? Nungzui Galilee tuili gei-ah Jesu in Pasian thu a gen laitak i siapan thu gen ziahziah ci amau bang kipak, bang ci dia, crusade cialpi khawng i bawlte mate, pawlkhatte pawl mai-ah thu ngai man lo liang a mate, nuam na sa mahmah thei e. Hih pen ko ma lak hi na cih khawng maw, pawi khawng, lungdam pawi khawng i lakte maw, tua dan kha om thei e maw. Tua dan a nungzuite hong tua dan hi kha ding a um kai ve. Amau teng bek nuamsa, gunkuang tungah kiho a, ciamnuih khawng gen khawng hi mai thei maw. Jesu thu na gen kha lo i cia Jesu na ihmutsan mawk hi. Jesu na holimpih kha lo. Jesu tungah na kikoko kha lo. Jesu na samsam kha lo. Thu na ngenngen kha lo. Lai Siangtho na sim kha lo. Ahih manin ah Jesu tawh kio kha lo. Jesu in na ihmu mawk. Jesu i hopih kei nak leh na nuntakna sungah buaina in hong tum pahpah ding, hong neh pahpah ding cihna hi. Bang hang, nang Jesu ihmusak man hi ve teh. Tuni-in ah Sia David zong gen khin. Bang a le, thungetna tawm na cih pen, na upna a neu leh a thungetna tawm hi cih khat ahi a. Tua dan mah a, Pasian na hopihna a tawm nak leh haksatna huihpi in hong mut hiauhiau ding ah, a tawm tektek leh hong nak mut tektek ding, na lungkham tektek thei ding hi. Tua hun teh lungkia tuan lo ding hi teh. Amen. Lametna om thei lai hi. Kahla a lian 3na sungah, 21 pan 23na sungah lametna om thei lai hi manin a cih mah bangin ah, tua bang haksatna munte ah zong lametna om thei. Jesu va phong dih in. Amen. Jesu tungah va ko dih in, na haksatna, na buainate. Topa, kote si dektak hi ung, ci-a nungzuite in va pai a, 25na khatvei simkhawm lai dia, 25na. Jesu va phong uh a, Topa aw, ka si dektak uh hi, hong hon in, a va ci uh hi, ci. Amen. Khat veivei teh i haksat khawng teh, i gilkial khawng teh, i veng i paam khawng en thei mate, phone number khawng zong thei, Messenger khawng pan a profile khawng en pheiphei thei. Tua bang ding hi lo hi. I Topa va phong dih hi hang. I Topa tung va ko dih hi hang. Amen. I Topa tung na koh naknak leh, Topa hong tho nak leh, na haksatna huihpite, tuihualte hong dai lel ding hi. Amen. Hih munah bang tha ngah ka hiam cih leh, 25, 26na sim lai ni, a tawpna tua tawh mansak ni. 26na. Jesu in, bang hangin tua ci lau na hi uh hiam? Na upna uh neu mahmah hi, a cih khit ciangin, tho-in huihpi le tuihualte thu pia a, a dai dide hi, ci. Dai dide ci ni ei. Dai dide. Amen. Na nuntakna sungah lungkham, lunghimawh, lungbuai in na om laitakin ah Jesu kiangah pai in, Jesu kiangah na hopihnate mate, Jesu na va phot nak leh Topa in na haksatnate hong dai dide sak ding hi. Amen. A yang tua tuihualte tungah om lai ahih manin ah a daih dide hangin ah lungmuan om tuan lo. Na hopih kei leuleu leh tuihual khawng lok leuleu ding hi mawk ahih ciang Jesu hopihpih ding kisam. Amen. Amen. En khatvei khawng hopihna a laisai cia khatvei khawng i lawhcing teh Jesu khawng nusia leuleu kha thei mate, tua dan ding hi lo. Eite pen tuipi tunga tuang tembaw tawh a kibang i nuntakna ahih manin ah Jesu hopihpih ding hi hang. Amen. Jesu kiangah va koko ding hi hang. Khatvei Jesu lawnna tawh, khatvei Jesu hopihna khawng tawh, khatvei lawhcinna khawng tawh pen lungnuam pahpah lo ding. Bang hang, huihpi tuihualte nong nung thei lai ahih manin ah tuate a daisakpa hopihpih, amah tung i va kohkoh ding hi. Hih munah bang thupi sa ka hiam, nunga zong ni li ni-in ah thugenna sungah a za khin zong om ni-in ah, Peter-te nuntakna bang mu ka hiam cih leh, Peter le Andrew te unau in zan thapai-a ngen a khuhkhuhna mun, zan thapai-a gim tawl lamet bei tak a om laitakin ah zingsang khuavak teh Jesu in a kimuh teh, Jesu in tua a beidongna, a lawhsapna munah sawl kik veve hi. Jesu in, nang hih munah haksa na hih leh hih munah pai in ci-a na mun hong laihsak lo hi. Na beidongna munah hong pai kik se, tua mun tektek mah lawhcinna Topa in hong musak ding hi. Amen. Haksa na sakna mun pen taisan lo ding hi teh. Na lawhsapna mun pen taisan lo ding hi teh. Na lawhsapna munah lawhcinna. Amen. Topa hoihna na lamdang kimuhna ding ahih maninah thuak. Amen. Thu ngena, Topa hopih a, hanciam tentana i om ding. Peter in, Jesu aw, ko zan thapai, ko na siahsiah khin hi veng, ci thei ding hi. Dina nungzuite le Jesu te huihpi le tuihual le a nawk laitakin ah cikmah hun a, bang hang tua zahtak lau in ah a lamdang sa hiam cih leh, nungzuite in cikmah hun a tuihual le huihpite tuak ngei lo ahih manin ah lamdang sa. A hiang amau gunkuang zang ngei lo maw, tuipi tung zin ngei lo maw, hi peuhmah lo. Nisima a kivakna pen tuipi tung hi nungzuite. A hiang Pasian in tua mun mah haksatna a tunteh, tua haksatna mun pen laihsak tuan lo in ah tua mun mah na lamdang Topan bawl hi. Amen. Tuzan in ah na haksatna munah Topan na lamdang a bawlna mun hong hisak ta hen. Amen. Na khitui luanluanna munah lungdamna khitui a luanna mun hisak ta hen. Amen. Na dahna, na mabingna munah Topan na mavangna hong hisak ngiat ta hen. Mimal kim Topan na upnate a gamtang ziahziah ding thupha hong pia ngiat ta hen.